Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit adda latta na bisked atakyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biag. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anag pairengad itinagan asuling at tagasambales. Ngam sakbay nga ibasa tayo dagiti kablaaw, maminsan pa yung income iya pela kada kayo papagayam, asaan nyo asop suportaran, dagiti mangire-upload iti drama tayo, adagiti tugot iti danati biag. Agdengag kayo laan kakabsat, iti legit a channel tayo. Iso nga i-like, i-share, i-follow, kan ag-subscribe kayo, iti Ferds Caballero Facebook page, kan Ferds Caballero YouTube channel. Tapno agtalinaad nga updated kayo kadag iti baro nga uploads tayo. Makablaawan ti Mina family, dita Aurora Hill, kastamutan ni Kagawad Ruby Lorenzana. Shout out kada mamang Tesi kan Papang Calixto from Marian Dinglasan. Tabilos family, Damina, Laurea, Belleza kan Manong ko Elson Tabilos from Emily Tabilos ti Hong Kong. Happy 46 wedding anniversary kanila kay ko Dominador Manangan from Carolina Villanueva Manangan ti Doha, Qatar. Gutierrez, Galamgam, Bautista, Lagmay kan Pascual family ti Minosikwan, Mantakdang, San Quintin, Pangasinan from Ivy Gutierrez. Reynaldo Jose ti Barangay Subol, Asingan, Pangasinan from Josephine Jose. Amin at taga-Alloy kan happy birthday kada Mark Jester kan Jessalyn from Mama Judith ti Bahrain. Rumbawa ang Batali family, Tatang Jelly, Nazarene, Angela kan Armel from Melanie Rumbawa. Kasay family ti Alcala Cagayan from Zephanie Kasay.
Happy birthday, Shine a Rose from Mama May. Makablaawan pa'y da Mama Miriam ken Papa Doming Puhi from Chong Lipex, Tikabuluan, Villaverde, Nueva Vizcaya. Amin at Tagalapugan tumawi ni Isabella from Maylin, Bakay. Happy 3rd birthday to Jerry's Win Dagdag, Tinalbusur, Luna, La Union from Nida Niveras. Rolyoda family, Dayan K. Rolyoda, ti San Gregorio Cabala Union from Roger Rolyoda. Dante Velasquez, Dave Nathaniel kan Princess and Family ti Germany, Donicia Bukuan ti Isabela, Hilaria Limos and Family ti Nagilian La Union from Imelda Velasquez. Inang Virgie Tatang Angkwan Ibanez Family, kakabagyan dita Maddalero Bogay Cagayan, Lani Glenda Noemi Saldi, kastamat ni Junjun kan Mary Jane ti Colyon Cagayan from Johnny. Mercedes kan Gerson Libunaw, Meli kan Romulo Abat, Jaika Veronica from Jessica Libunaw. Shout out kada RJ, John J, Jillian Orpilla from Lucy Orpilla ti Dubai, UAE. Mama Nida, Inang Leti, Ikyong, Jeremy, Brenda, Anami, Alma kan Jayalyn from Jocelyn Castro ti Hong Kong. Hazel Daugas, Carol Lingbawan, Jennifer Paal, Yen Sagaban, Shailene Baliao, Aisel Tangdol, Ivan Sagban, Victor Uday, Ariel Bayubay, Dani Sagban from Kuwait Girl. Shout out pa kada Bene Marapakon, Jaylene Kanati Agustin. Intay nga rodon ituloy abasaan ti surat ni Suling. Dear Manang Emmy, naimbag nga oras yu amin amang bukbukal iti Ferds Caballero YouTube channel. Sapay kumata kanayon kayo nga adda iti nasaya at akasasaad adanunan ti surat ko. Adamat padas ko akayat ko nga ibinglay kat sapay kuma tamay samat kadagiti mapili ama ikkanbiag babaan to'y programa yo. Iled naklangan manang itinagan asuling, may sa akon as senior citizen. Gam itulok mo kuma nga awagan kalatta iti manang Emmy, kas nakairwamanan dagiti dumdumngeg. Adda may isa nga anak mo iti asawak. Kaasi ti apo, uray narigat ti biyag, na pagturpos mi, kat addan nasayaat at trabaho na. Tapno nasayod ti amin, rugyak man nga rudmanang, ti agsalaysay. Rabain sulaing bakad. Apoy nga awan pa dyan anak mo. Mga nointon bigatan na sumangpot dayjay. Di ba't napanda sinukon tinubyan ta dito'y dakanun nga agnaad. Apay, tisidi daw na mga ikabalay itinubyan na. May subat ti kunana. Napagnumwan da ka nga agdanadan. Agkasardan to kanulaangan inton adan na anay anaurnong da. Agkat mapalin tamat ti tumulong nukas pangarigan. Apay nga itantanda pa lang ti panagkalaysada. Saan nga road akayat ni Andrew ama iramraman ta nga aggastos. Kayat na iso ti aggastos iti panagkalaysada. Naimbag no manugot tinubya na asaan da pa'y nga kalaysa. Kananyalaangan nga iti makuna dagiti agbalinto akatugangan na. Napagsaritaan da kadumot tunday taabanag kunana. Ay siyempre, saan nga umanugot niya babae asumurot dito'y lugar tayaw? No saan da na pagnumwan ti maipapan iti panagkasardan tao. Sa bagay mo't kit di di mamamutan tinubya ni Andraw. Wen, sapay kuma tanasaya at matababae ti agbalinto nga asawa di anak ta. Ay sigurado day tasulain. Alangan mo't nagpili di anak ta iti saan anasaya at ababae. Sa bagay, nala, aginanata mo tun. Pasapatan to nga agriing inton bigat.
Tapno makapagsagana tamot iti isasangpot da andraw kan tinubyana. Ada kami nanang, tatang. Nay, nasaya at mad na nakasangpot kayon anak kao. Kun gayam tatang, nanang. Iso ni Leia, di kaayan ayat ko. Naimbagnal daw yun, Nana. Tata, agmano ak? Kaasan na ka ti Diyos balasang kao. Agmano ak, Nana. How, Soleng, agmano kanukon kanilaya. Sige. Kasya na ka ti Diyos. Kasla naklat kayo nakakita ka ni Leia, nanang. Wen nga raw, kitkitaan na matlatan. Apay nanang, napintas ka di unay tagbali na manugang yo? Isa amat matmatan yung mutlatan? Awan, anak ko. Mabitlaan ka isang anak di makan. Amok amabisin kayo anak biyahe. Sige nanang. Ay, na yun day jabak-bakatan. Nakita na lang ni Leia, di matan matagtagaray. Naklat siguro tatang? Mala, orayin nyo bita may sagana ti makan, tamangan tayo pa'y. Sakbay nga agdiretso kayo di tabalay mo, andraw anak. Sige tatang. Agyamanak, tata. Andrew, apaya kasi ti jam ni nanang mo itay nakita nak. Apay, anya tinapaliw mo ay Leia. Pababa pangatpuan nak matakit kitaan. Mababa inak paikit din. Sapay naka-short sakla ang anagbiyahe. Anya ko matidakas na kat nakapudpudot. Di mo nikaskaso ni nanang. Naklatla siguro ang nakakita kan ka. Iso kas jay. Angam nasingpot ni nanang. Iso di kag dandana, Gwen. Sapay ko mga rod tamagustuhan nakaparakan ka. Apay kumamot saan? Kay-kayat kan tupay. Sikat talaga. Agner-nervyos lang arudan. Katkatawaan nakpay. Ikatak lang tinervyos mo, Leia. Apay, kabutang mo ni nanang ko? Saan mo't kit di? Matlagayam. Basta salaam latan. Kasta ti kayat dagiti babakit. Soleng, bakit? Apay akas jay ti Jarmaw ang nakakita itinubya ni Andraw. Aha! Sapay pababaan pangatlo makitkitaan. Iso anadlaw ko akas lamabain pa'y kitditayan. Kasano ajak matmatan? Nakita mo ti tsura na. Nakasurpan kan nakaisliblis kitdahin. Anya ko matidakas nakapudpudaw. Napudot mo't lang itinagapuan da alugar, iso akas jay. Alangan mo't nga agbalkaut. Kasla nakasusosyal mo't babae. Nagaatid daw kan nakakutiks pa'y nakiti kukuna. Na, kusmaan ano kumangay. Ang mga no iso mo't tinakairwaman na Kung nalinis mo't akit kitaan. Agure ka man, Soleng. Kasla makadlawak ka. Apay, di mo kaya tinubya na Andraw? Kasanaw, kat saan samot para balay na dya babae. Kasla di namot-amot ang trabaho ito nagtibalay.
Na, gaputakas jay ti itsura na, iso akas tante kunam. Ay unay kan aya Suleng. Ay, uray kita. Saan na nga mo tagtagibalay day dya babae? Uray po utom ti kunak. Ay, kakaasin to dya anak ta, no day jay ti maasawa na. Sapay saan akayat ni Andrew ti saan amas asikasaw. Makitan to narikat mat akit ngan adagos gapula ang itilangan. Alakit din, inakayaban idan tamangan tayawn, tapno makapandamutan iti ayan ti balay ni Andrew. Nabayagan ang nobya ni Andrew nga anak mi ni Leia manang Emmy. Ngam saan may pay anaam-am mo, taad dakat nga rod iti sabali a lugar. Masansan mo't nga istoryaan ni Andrew ti maipapankan kwa na, iso akasla am-am mo mimatan. Amok akayat dagiti dadakkel ni Leia ti anak mi, nga agbalin nga asawa ti anak da. Iso nga immanugot da asimurot, ken nakidan na ti anak da iti anak mi. Ngamjak na lapdan ti bagik ididamo ang nakitak ni Leia, gapu iti panagkawkawas kan itsura na. Iso tay moderno a babae ako nada, ako namlan saan na nga ammo ti agtagibalay. Adda balay ti anak ko iti saan unay nga adayo kada kami. Iso amasansan amapanak iti balay da, kat paliiwag ti garaw ti agbalinto nga asawa ti anak ko. Apay Suleng, naggapuan manay. Itay pa'y abirberukan ka. Napaanak man ije balay da Andraw. Anyaman tinapan mo inaramid ijayan aya. Ay katanya pa ingay. Napan ko pinaliiw no amumot laang da dya babae ti agidalimadag iti unag ti balay. Na, ay unay kan abakbakatan. Katno kasangsangpad na pa'y lang no ar-arikan. Ekspektaram ana ornusan adagos ti balay da. Sa bagay, mapalabas ko pa'y ita. Ngam iti sumarsaruno nga aldaw, no kasjay to pa'y laang ti balay da. Talaga makangagan kanyak na dya babae. Magano jay to la agar arjaw ti ar-aramidin na. Ay, di ka agar aramid abakbakatan. Saan ka amang parnoy iti gulaw? Ang mga nagumura dya anak mo, no pakibiyangam kit din dya agbalinto nga asawa na. Magano agyaman to pa'y kit di kanyak taamok nga isuro ni Leia. Wen, adaak ditan. Ngam saan kang aglablabas? Tapno saan mat amasair ni Leia, Suleng? Imay ni nanang dito'y balay itay ko na? When Andrew, naklaatak nga rod. Tapagamwam kat adamot kan iti ayan tiri daw. Katanyang iti naramid na dito'y. Nag-istorya kayo kade. Saan unay ta saan mo't ngagtagtagari? Kaslag palpaliiw. Kitkitaan na amin asuli ti balay. Adya? When Andrew, sapay jak pa'y unay nakaurnos. Tanabanugak pa'y lang iti panagbiyahe ta. Ang mga naumay namutla kitaan ato'y balay. Kasdya nga ni nanang. Manipod na patakdor da ito'y abalay. Kanay nun nga umay nasuknalan. Pasaray nakadalos pa yun ano sumang putak nga agga po iti trabaho. Ay, kasta aya?
Isumat lagayam Angam ita, dinan pagbanugan pa iti umay agdalos. Tadaak matan amang idalimanak dito'y balay. Pudno day ta bakit? Naimbaglangan ta nalay nga agisim pati asawak. Di tapay mat nagkalaysa. Mabiitan laya. Basit lang na panagurnong. Agkalay sa tanton. Nay, ada ka mo't balasang kao. Wan tata, umay kayo ikan iti si Dayo. Ado nga mintay na ilutok apang rabyan mi ka ni Andrew. Ay na, agyaman naklaya balasang kao. Kun mabalin ka day. Tatang ko namang dadandani kayo agkalaysan ka ni Andraw. Ay na day tayo lutom asidaan ay anak kao. Nagluto akman tay paborito ni Andrew tatang. Tinola a native a manok. Makasidsida ka nung amin una yan ni Andrew. Ay warn, naitati kay kayat na nga ilutluto ni nanang na. Naimbagman ta nagatang mo ang native a manok. Aday baga kanyak ni Andrew a kaaruba nga agtartarakan iti native a manok tatang. Iso tigim matangak itay. Kaya't mo asawan, amom ti agparti iti manok balasang kao. Uwan tatang, nalakalaang mat. Ni nanangay. At abit na pananda, nga madamdamalaang, at danton dayjay. Huston to apandangan, na ito'y tunti si daan may. Ay, agyaman akbalasang kao. Sige nga ron tatang, agawid akmatan, taado pa'y ti aramida ki Jabalay. Ada kayo matnana. Sumrak kayo Ibaya, taubay ko isublay to'y nangikabilab iti tinula iti kalman. Siyak tulat ako man ti may nangala, tapno saan kayo na istorbo. Ay talaga kayat ko ti umay. Nakitaag no nakaurnos kan di ti balayaw. Nakaurnos ka mo't gaya man. Ay aguray ka. May mayat no dayta pagkabilan iti pinggan kat ijay abanda. Tapno nalawlawa ti espasyo dita. Sige nana, taialis kunto. Kanjaing kabil mo amula dita sa alas, ikatam. Ipan mo ija balkon, tapno saan apagbalayan ti lamok. Lamokan kay ton ditoy. Dangdanggan na kaday, Leia. Wanana, nasayat. Ay kanwan gayam, intun maminsan gagluto ka iti tinola. Kaadum ti layana, tapno na imimas. Kastate kayat ni Andraw. Wanana. Mapana ka. Ay, saan ka gumurgura? Tay sursurok laang ti pagsayatam. Manipod nagdan na daandro kan Leia, awan ti inaramid kuno saan at imang paliiw kan ni Leia manang Emmy. Ngam aklunat nga ado tinasayaat a makitkitak kan kuana. Amuna ti agtagibalay, ngam agbiro kaklatta ti pangbabalawak kan kuana. Ti pagsayaatan na, saan na pulos a sumungbat no kasjay ti Jarko. Tungpalan na amin nga ibagak kan kuana.
Ngam gapo siguro taagmay sa ti anak mi, kan napalalo ti panangipatag ko kan kuana, jak pulos makumbinsir ti bagik, ani Leia ti maikari nga agbalin nga asawa na. Jak pulos makontento iti makitkitak agalad na, agingga idinaaddaanak iti sagubanit, manang Emmy. Di magasakit ayan dananang. Masakit mat gayam. Anya, agsakit ko nam. Isumat lagayam am nanungal dawan asaan ngayim imay diti balay. Idi kanupay na minsan nga aldaw ang maditirik nana. Kasano, naarbisan ka no, idi na minsan nga aldaw. Kasano kat saan mo't ngami nga agtal na iti balay da, kanayon arumwar. Dahil tangarti ka na yun da pagapaan ka ni tatang no daduma. Libasan namat namin ni tatang. Inton biro kon ti amak, nakapanaw magayaman. Amangan no madukutan mo't nga dalang iti balay da, iso kayat na ti mapanagsursur-sur. Wen, ngaman niya ay tinaganap na. Dahil jay, agsakitin. Sapay marigatan mo't ni tatang na iso amin ti agko ti iti balay. Kan mga sikaso ka ni nanang. Bayam, tamapanak to iti balay da inton bigat. Nga mapanak pa'y gumatang iti prutas akanan ni nanang mo. Kan masida nga iluto, tapno saanan nga agluto pa'y ni tatang. Agyaman aklaya. Oray na dadagiti ka nito ang masayar kay ti panagsasao ti inak. Nasingpot kalat na kadakwada. Ang mas daawak lang. Tapay nga aging gaita, kat nanapay lang ti awag mo kan ni nanang. Mabainak ngamin. Amangan no agunget, kasaan tapay mat anagkalaysa. Leia, irawa mo ti bagim ang mga awag kan kuha na itinanang. Ta iti kabitan na panawin, agkalay sa tanton. Nagsapakan ngay malate ulaya. Nagkapwa balasang kao. Nasapak anapan iti tiyandaan tatang. Imbaga ngamin ni Andrew nga agsakit ka no ni nana. Wen, hindi pa na minsan nga aldaw. Kasanukot sobag mat nga men. Tila papapanan na. Rayjay, naarbisan isong agsakit matan. Gimata kiti prutas kan aros kaldo, tapno ada pamigatanda. Kan adamot ang ginatang ko alutwak asidaan nyo. Ay nalabos matanday tano si kapay ti agluto, Leia. Okay lang tatang, tapno saan kayo na mabannog unay. Narigatan, amang ano da kayo mo ti agsakit. Kan bayan yun dagita maidaliman at dita kusina, tasyakton ti mga ramid. Anda, ay agyaman akno kasta balasang kao. Nakariingatan ni nana, tatang? Pakanag kumasakbay nga agtumar iti agas. Nakaring siguro ang balasang ko. Ta agluto ako man iti armusar na iti apag isumot asimang put ka. Agar mo sar kayo mutten, ado to'y ginatang ko. Tainak mutten pakanan ni nana. Nagsug kayo kadimat laang nana? Uwan balasang ko. Agyaman ako unay. Awan anyaman na nana. Ada prutas ngayong kabil ko di talamisaan nyo. Mangan kayo tapno daras kayo nga agimbag. Adamat danom ditan kan tinapay ameryendaan nyo. Leia, balasang ko. Mabit lang tapag tumaron kayo matan iti agas yo. Di kay agdanag, tanumadanon ti panagtumaryo, umanlati wakto tapno saan nyo amaliwayan ti agas yo. Ayaw uray saan, tapno saan ka maistorbo. Amang ano ado ti trabaho ije balay yo.
kabailakon ti agtubar. Nadamot ni tatang mo dita mga sikaso kanyak. Ay, saan nana? Siyaklatan. O sige, mapanak pa dyan kusina. Adang amin ginatang ko nga ilutok asida inyo kan ni tatang inton madamdama. Masapul ang nalutok sakbay nga agsubli ak iji balay. Pasensya ka nung naladaw ka nagawid, Leia. At dapat ngamin impasambot ni boss nga inaramid ko. Diyak pa nasangot mawag kan ka, bakit? Amuklatan numaladaw ka nga agawid. Ay, kumusta nga tan ni Nanang? Diyak pa nakadaga si Jibalayda. Mayat matan tirik nana. Nasurot ngamin ti oras apa nagtumar na iti agas. Kan nakapangan iti husto. Naimbagman ta din na naliwayan dagiti agas na. Siyak tinapan ng patpatumarkan kwa na. Ha? Pinagmeryendak pa ida itay ka ni tatang. Agay naimbag ta saan manin ang nagsao-sao? Saan, Andrew? Tinungpal lang to pa'y amin nga ibagak? Ne, mayat nga rin kasta. Pakakitaan da pa nga itagbalin ang manugang dakas ken ka. Rumbang laang nga asikaswak ida. Kaasimot ni tatang na isulaang ti mapatudon. Lakayon, nalakan ang mabannog. Agbay sa daytang bagam, Leia. Bayam ta bagbagak tumanen, tapno saan niya agsubsubag. Tamo na ngamin kat kabalan pa'y tibagi na dagitar aramidin na. Narigatin amapan aglawar-lawar tanalaka ang makaala iti sakit. Nagnakamat siguron amunan ton inton maminsan. Sapay lako mga rod. Sapay madanagan ak iti kastaunay no dag sakit kadakwada. Umayak man, anak ko. Ne, da kayo matgayam Nanang. Ala, sumrag kayo Naimbag man ta nakapasyar kayo. Ne, anya day tayo matyo Nagluto akman itikan ka nun. Nang niyugak tayong bagla pang ramanan nyo ko ni Leia. Ayun ka ayam. Ayan ni Leia, anak ko. Ada jay likod Nanang, aglablaba. Mabit lang tayo nakayaban. Ay saanan. Siya kunti mapan iti ayan na. Ingkakit ni ipanday to ija kusina. Taayabak ni Leia nga umay agmerienda. Agyaman nakiti merienda nga imetsyo, nana. Ay naimbag ta nagustuam. Kay kayat mo't kat day ta ni Andraw. Puno day talaya. Nalay ngamin nga agluto ni Nanang iti kasta. Bayam, tasursurwak to ti agluto. Ha? Tapno siyak to ti agluto. Ay saanan, isupay at trabahom. Siyakon. No, kayat yo ti mangan itikan kanan, ibagayo laang kanyak, tasyak ti agluto. Sige nga rod, nana. Kan mabalin ka di Leia. Nanang, kunamun kanyak. Mangrik-rik na akpayan. Apay atatang ti awag mo kadi tatang yaw. Idintutan nana kung kunam kanyak. Wan mar namin nagpay sa Leia. Nanang kunam ngaminan kini Nanang. Tay ti mabiit, agkalay sa tanton. Agbalin kan aligal amanugang dananang kantatang ko. Apay nga minaya nga ibaybayag yu pa ilaang. Agkalay sa kayo kit din tapno malpasan. Anya launay ayat timang laplapod ka na kayo. Nagurnungak pa nga Nanang. Ay di tumulong kami tapno ba ngayon ti kalay sayaw. At danurnong Nanang. Katalagang agkalay sa kaminton kan ni Leia. Ay darasam la ang anak ko.
Diyak kaya't apaluspusan pa ni Leia. Gumurakan ka. Ah? Ha? Uwan ka din, Nanang. Di ka agdanag. Agkalay sa kamin kanilaya iti kabiitan apanawen. Mabai na kitibagik, gapo iti panagduadok ka ni Leia manang Emmy. Napanagnagkak nga isugayam ti maikari nga agbalin nga asawa ti anak ko. Ininot a binaliwak ti tratok ken kuana, ket ammok anarik na dayta. Siyak pa yan ti agganat nga agkalaysadan adwa, ket jakmet na paay. Ita agasawan da Leia ken Andrew, kat masikugan ni Leia iti umuna nga apu ko mi. Kasta unay aragsak ko, tanasaya at ababai tinatumpungan ti anak ko anagbalin nga asawa na. Ken ina dagiti agbalin to nga anak na. Daytoy ti pakasarita ak manang. Toy pagayam mo, suling. Suling, wano, nana suling kunak manlaangan. Nagasat kayo a pamilya, takas ka ni Leia tinaikamang iti pamilyayo. Saan kayo matket di a mababalaw a nagduado ken kuana, tati kayat tinaganak, ket ti pagsayaatan ti anak da. Ngam daytoy ti kanayon at tandaanan nyo. Saan arombang akad ngan tayo ti asino man, gapulaang iti makitkita tayo a pisikal alanga, wano uray iti panagkawkawas na. Mabalin tayo ida bagbagaan, ngam saan tayo kumaida akadngan. Sapay kumata agtultuloy ti kinasaya at tilin na nganyo, akas maysa a pamilya. Alakastan pagayam ko, katagyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibya. Pinto